Merhaba arkadaşlar. Burası da Çıplak Baba ziyaretinin çeşmesi. İşte biz buralara pikniğe geldiğimizde ya da işte adaklar kesildiğinde insanlar şu görmüş olduğunuz alanlarda hep otururlardı. Çünkü bütün köy gelirdi. Buralar çok kalabalık olurdu. İşte bu ağaçların üstüne tırmanırdık. Daha fazla ağaçlar vardı buralarda. Çok güzel bir alana sahip. Siz de geldiğinizde zaten göreceksiniz. İleride de zaten baraj suyu şu ileriye kadar gelmiş. Bir 200-300 metre aşağısında. Alan olarak çok güzel. Harika bir yer. Piknik yapmaya çok çok müsait bir yer. Gelirsiniz burada hem huzuru bulursunuz. Hem pikniğinizi yapmış olursunuz. Hem duanızı verirsiniz. İnşallah siz de geldiğinizde evet apartmanımı göreceksiniz. Başka bir hikayede görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler dilerim.